Shwmai, Sean Thomas Owen, ar dynod flippin' oer yn Treorci, efo bach o anwyd. Yn yr ail gyfres o Pobl y Rhondda, sef mwy o Bobl y Rhondda, ni'n mynd i bod yn creu, dwi'n mynd i creu, gwaith chydig bach yn fwy na be fi 'di arfer. A dyma un ohonyn nhw. Bach yn newidiad. Chi wedi gweld mae llun bach fan hyn. Bydd hwn yn 1 o 7 darn ni'n mynd i greu. A'r gobaith yw bydd un i bob raglen. A wedyn bydd y llun cyfan gael i ddangos efo'n y diwedd. Felly fi'n mynd i wneud bach o ymarfer ar yr un yma, gan fod cangymeriad yn yr un yma, yn y torri, bai fi. Ond y gobaith yw bod chi'n mynd i allu cael blas ar beth ni'n gweld. Diolch am wylio. Cofiwch, mwy o Bobl y Rhondda blwyddyn nesaf, mis Mawrth, mis Ebrill. A fyddai'n neud rein o gwmpas y cwm wythnos yma. Sef dechrau wythnos yr 4 ar 20. Na i tweetio lle ma nhw, a allwch chi ddod i weld nhw a siarad i fi. Allwch chi fod yn y raglen wedyn. Na ni, diolch yn fawr.